Дзӕуджыхъӕуы дӕр сӕйрагдӕр хъуыддӕгтӕй ныртӕккӕ иу у фӕндӕгты арӕзтад. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты ӕрӕгвӕззӕг. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕндӕгты хӕдзарады комитетӕй. Базилдзысты дыууын аст уынгмӕ. Куыстытӕн сӕ 70% кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Цалцӕг уал кодтой Международный, Чкаловы, Тамайы фырты номыл, Леваневский, Гикало, Ирыстойнаг, Ватутины, Барбашов ӕмӕ Дзусы фырты номыл уынгтӕ. Уыимӕ саив кодтой Гугкайты фырты номыл уынгӕй суанг Ӕрхонкӕйы ӕрзылды онг. Фӕндӕгтӕ ма цалцӕг кӕнынц районты дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 40 объекты. Бындурон цалцӕггӕнӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 537 милуан сомы. Республикӕйы бюджетӕй та 195 милуан сомы. Куыстытӕн сӕ иу хай цӕуы Городская агломерация, зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты. Уыимӕ ма нӕ бӕстӕйы алы регионы дӕр. Проекты фӕлгӕты нӕ республикӕйӕн ацы аз федералон бюджетӕй рахай кодтой 400 милуан сомы, регионалонӕй та 115 милуан сомы. Ӕхсӕз азы мгъуыдмӕ фӕнд кӕнынц регионалон ӕмӕ муниципалон фӕндӕгты 5% уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын.